Adilas Cooking Diary. Dear Diary, aku sedih banget nih karena suami aku udah lama batuk dan belum sembuh-sembuh. Tapi aku gak bisa sedih terus dan tinggal diam. Jadi dari situ aku berpikir untuk mencari hal yang bisa aku lakukan di rumah untuk suamiku, terlebih membuatkannya sesuatu. Dan setelah riset, akhirnya aku memilih untuk membuatkan suamiku minuman pereda batuk. Nah, aku memilih 2 jenis, yaitu minuman untuk batuk berdahak dan batuk kering. Semoga dari sini suamiku suka dan cepat disembuhkan penyakitnya. Jadi, aku bakal membuat 3 jenis minuman, tapi ada satu bahan yang wajib kita pakai di minuman ini, yaitu madu. Kenapa? Karena madu mampu mengurangi iritasi batuk dan tenggorokan yang dalam satu dosisnya sama efektifnya untuk meredakan batuk malam hari dan memungkinkan tidur lebih nyenyak. Dan ketika madu digunakan dengan herbal lainnya, madu akan meningkatkan kualitas herbal tersebut. Nah, aku gak mau sembarangan beli madu yang dijual di pasaran karena kita gak tahu kualitasnya dan apakah asli atau campuran. Jadi, aku pilih satu brand yang aku percaya banget keasliannya dan kualitas madunya, yaitu Urai. Madu dari madu Urai tersebut terbuat dari madu hasil lebah liar, jadi bukan lebah ternak. Dan madu ini premium quality. Di sisi lain, dia juga punya madu varian lain, yaitu madu trigona dan honeycomb. Nah, untuk teman-teman yang tertarik bisa langsung cek di description box ya. Jadi, langsung aja ini dia resepnya. Minuman pereda batuk berdahak 1. Masukkan cengkeh dan bunga lawang ke cangkir. Seduh dengan air panas, isi setengah cangkir saja. Tunggu sekitar 20 menit. Beri madu. Isi lagi cangkir dengan air panas sampai penuh. Nah, siap diminum. Minuman pereda batuk berdahak 2. Memarkan atau geprek jahe yang sudah dibersihkan. Seduh dengan air panas, isi setengah cangkir saja. Tunggu sekitar 15 menit. Beri madu. Isi lagi cangkir dengan air panas sampai penuh. Atau bisa juga dengan merebus jahenya di air selama 15 menit lalu diberi madu dan dihidangkan. Minuman pereda batuk kering. Masukkan perasan jeruk nipis yang sudah disaring. Seduh dengan air panas, isi setengah cangkir saja. Tunggu sampai hangat. Beri madu. Isi lagi cangkir dengan air panas sampai penuh. Nah, siap deh diminum. Nah, itu dia 3 resep minuman pereda batuk yang aku buatkan untuk suamiku. Alhamdulillah batuknya sudah mulai mereda. Seneng banget. Teman-teman, thank you so much ya udah ikutin My Cooking Diary. Kasih tahu aku dong kalau kalian udah recook resep ini. Tag aku di Instagram aku @adelahalgadri. Let's cook together. See you!